Però è delago Ascina Dai, ma ti comodi Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni Vieni, vieni Vieni, vieni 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 Bravo Vieni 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 Bravo Vieni No. bravo Dule, bravo Dusan, bravo Dule bravo Dusane, ajmo male, idiamo idiamo, prva ruka, pozdrav nebo i sam, pozdrav nebo i sam, pozdrav nebo i sam, idiamo prvo grazie a tutti